Iya yang bercicing lah. Kira-kira ayo nya tanya cicing lah sampur bae lah ku aing. Ceng. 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 Oi. Ceng. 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 Ayo non. Tuh. Anjing yuk. Ayo pancingan sih. Ini sih bae hiji barangna. Ih, menang loba mau jeung laukna. Teu nyaho lah kadinya naon bisa ngomongna. Barengan lah. Oh, geus Lauk bae. lagi barengan. Oh, geus kayak kurang asalkan bae tah. Sayu. Mau menang bae. Lakin di beta, yuk. Mana bos kopi yuk. Nyaho engge. Jangan beta, nang sayu. Irik, ay, gajah sing nang meureun. Ih, hoceng aing poan. Ih, turik tuh pacul tuh. Ih, mana ih hojing? Geus kira cokot. Ih. Ya. Ini bae ceng ngagalin aja ceng. Ayo sih. Lobat teh ge. Ngus geraan ke. Wadana ieu yo. Tenang bae ceng, geus menang loba mah. Kurang tenang bae. Ih, liwat. Ditarik-tarik. Tah hiji dah. Tenang bae. Ih, heulan sih ke heulan. Jo jika paju mah. Geraan ge kabur potong. Potong. Aing. Ning kali sih. Bener jingnya sih amat. Ih, Tah. Nah, Lah ceng geus menang loba lah. ayo bro. Weh, atuh pacul mah jing. Ih, wow. Amat jing. Tadi di mana? Tuh kan. Dasar pacul ya. Bukan aing deh. Wuh. Wah, amat ya. Rik, ada orang mancingnya di mana? Di ditu di nu Mang Parman. Sekanan mah. Ih nyaho aing ge. Aing geus tekanan teuing ah. Main ih bawa jeung deung naon. Ngejat ke orang sekanan lo. Abis akhir. Maksud kemana cing baru dah? Tingsi kamu mana guys tuturkan orang. Magane mo ko na. Andul keluar lah leuna mah. Oji. Wah, panira. Dia mahal ibu bae. Enggak anjing enggak. Awas. Di umpana. Anjing kanan. Kanan tadi ngomong kan anjing kanan. Tahu mah. Tadi banyak ya kalau panah mah. Siri gitu gerokan tak gerokan. Ayo. Rik. Wah, ya. Ini kayak ayo maksudnya yang tadi holen maksudnya kusuk ya ingat memang. Kan kada Rio. Aduh doang. Tiga nang sih. Dagang sebenarnya kapan ya? Sebenarnya kapan Rik bisa manusia? Aduh. Masya Allah, itu budak ngomong lauk. Ya Allah, gale amat. Ih. Heh, Sararia. Lauk aing deranya mah beak masyaallah. Ada budak yang meuli kamari 2 kilo. Nonton video kami. Ulah poho. Like, share, Komen. subscribe. Oke. Dadah. Dadah.